Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Mui yián tóu video clip diyum diya. Yián onora goto hailla forúti dekór, yián óiye de Malaysiar ekkán mamela. Malaysiar maze gair kanuni baáttu goille de manúic, te yá mumin zin manúic ókkol goille, ítarare Malaysiar ain kanun mozin, Malaysiar hókumotor ain kanun mozin, ítarare dóriyore de asé, ziyólot diya hoile dibo, sóbor gorá diya hoile dibo, sáza diya hoile dibo. Te yián decór kanun mozin ítara manúic ínore dóijje de. Ín baáttu goille de, gair kanuni goille de manúic. Te zinis yián mui aijja onorar muúntu diyore ekkán hotá buzáibolla saám de, hás gorí Rohingya refugee camp or maze asó de, Bangladecór Koksbazar elakar 34 foijjonto refugee camp or maze asó de Rohingya maa boin baf báin ókkol. Onora añára buzí de, refugee camp ottu dáiyore zodi añára bahár mulukot, Malaysia, Thailand ot, óre, Australia t, America t, Europe ot, óre óre añára zaigói faillé, añára de asé éçe zaiyóre settle ói zai faijjum, beci cánti zindigi gorí faijjum. Añára héçe zaiyóre de asé, añárar fuain sáinore de asé, leháfora gorí faijjum, hé decóitta boni faijjum, añára azadi zindigi guzara gorí faijjum. Añárar agottú yar age giyóttu giyé de manúic ín de asé, ítara beci cúkkor zindigi gorér. Wagaira wagaira añára zin báfa sinta gorí yóre de asé, añára Rohingya refugee camp ottu dáiyore de asé, thiañ di, foicá di, dalalore, nizor izzotor uddúa kéyal no gorí, nizor janor uddúa porwa no gorí, héen gorí zin añára bidecór maze zaibólla kéyal gorír báiyain. Onora zaibar agottú, yar agottú giyé de manúic ínor hálot ki óiye? Onorar age bahár mulukor maze zaiyóre de asé, yián zin hoilam, monor maze de asé kéyal gorí, sópon deké dua. Añára éçe zai settle ói zai faijjum, héçe zai añára, mane, aramot zindigi gorí faijjum. Insane zendilla gorí sole, héçe de asé añára decóitta boni faijjum. Wagaira wagaira zin monor maze aniyóre, dilor maze sópon dekíyore, thiañ di, foicá di, nizor janor porwa uddúa no gorí, izzotor porwa uddúa no gorí, bidecór maze zine giyé, ítarar hálot keén asé? Ítara ki éçe kúci zindigi gorédde? Ítarare ki éçe azadi didde? Náki goru sóolore zendilla de asé añárare e decór maze aralir bútore golai bañdí raké? Hé? Náki héndilla zindigi gorá fadde? Onora gom gorí ek nozor só bazi ókkol. Gom gorí ek nozor só. Añára refugee camp or maze duniyai der, añára há hái de asé, éçe mone hoó de héndilla gorír, lekin añárattu zeén gorá forer yían no gorír. Añára kéyalor maze ki anír, ziyán añárattu gorá fore, hoó fore, yían añára no gorír. Añárattu kéyal gorá foittó de añárar Arkanor zominottú, añárar hókottú, añárar zominot hári loiyóre zalem ókkole añárare zulum gorí duñrai diyé de, jan basaibólla, añárar izzot basaibólla, din Islamore basaibólla buli, ar ziyót aiccí, ze decór maze añárare fana diyé, yíanor mani ítarar cúkuriya adai gorí, yíantu táki añára nizor decóre de asé azadire hásil goríbolla, añárattu kéyal yían gorá foittó de éçe, añára yían no gorí añára ki gorír? Bidecór maze zaiyóre settle óibolla. Tuáñrar agottú, onorar agottú, añárar agottú giyé de ítarar hálot só. Yían bana sirif Malaysiar mosola no. Ze duggún decór maze Rohingya giyé bekkún mosola hálot endilla yá. Ar bar hoóir añí, refugee maa boin ókkol onora buzíbolla. Malaysiar hálot yían só yá. Yían bana sirif Malaysiar hálot, Malaysiar maze endilla gorédde no. Rohingya zedún decór maze giyé, hár decór maze Rohingya héndilla zindigi gorédde. Héndilla goru sóolor kutta kuñuror zindigi gorédde. Honikiyé cánti gorí, ze decór maze giyé hé decór nationality loi, hé decór dóilla gorí solodde honikka nái. Honikka nái. Bekkúne héndilla mani gulami zindigi gorédde bazi ókkol. Tóile onora añárattu ki buzá foredde? Yíanottu mani ki tula foredde? Mor báiyain, añí yían buzí félai diyé de. Refugee camp or maze duniyai der, Bangladece añárare rahám korom gorí zaga diyé, duniyai háiddo der. Yían maze táki ore ki añárattu bahár mulkot zaiyóre settle óibolla kéyal gorá foredde? Náki Allaye diyé de forosot ibáre? Allar diya forosot ibáre añára kimot buli buzíyore añárar decór azadilla buli kéyal gorá foredde? Ziyán añárar madari zobin, añárar Arkan, añárar zobin, añárar bafdadar dina zobin, añárar bafdadaye far forbot haçi, fera, fera, fera zongol haçi, guda haçi banai, hé, zomin banai, héngorí ere azad goijjé de, héngorí banaiyé de dec, Arkanor zomin yián, añárar bafdadar nizor háte banaiyé dec, añárar ekkán añárar hók, oinno oinno koumor maze, oinno oinno koumor dhoilla, añárar ekkán hók, ziyán zalem ókkole hári loi félaiyé, naki añárattú yián wafes loibolla añárattú kéyal gora foribó de bazi ókkol. Sai buzó sai. Añára zin golot rasta maze solir. Buijjó né? Tuáñr niyot loiyóre, tuáñr zindigi muthé goré. Añár niyot loiyóre, añár feél loiyóre, añár zindigi yó muthé goré. Allah subhanahu wa taala ze kéyale sole, ze niyote sole, hé niyote sala de. Bála alem ulamattú fusá loizó goi onora. Tuáñr feél afal tuáñr nizor ektiyar. Feél afal honikor ektiyar no. Feél afal nizor ektiyar, nizor feélor zoriya, nizor tokdirore Allaye bodoli de de. Hotá buijjó né mor báiyain? Añára zodi baár mulukor maze zaiyóre de settle óibolla sai de óile endilla halot óibo diya. Tuñí azadi loi no faiba. Tuáñr nosol nosol aiyé fán endilla gulami zindigi goríba de. Ítara zendilla hoór, ziyót giyó, ze decót giyó, ítarar hókumote, ítarar ain kanune zendilla hoór, endilla goi soliba de. Héçe ítarar decót endilla gorí honodin tuáñre óito no dibo. Buijjó né? Aijja añára decóttu neeli de 60-70 bosór furai giyé bazi ókkol. Buijjó né? Bibinno decór maze Rohingya ókkol foóñsicce. Bekkúnottú fusá loizó. Bekkúnor halot tuáñra ek nozor só. Bekkúne héndilla gulami zindigi gorédde. Honike azadi zindigi gorédde nái. Tóile behétor honnán, behétor honnán buzíba. Nizor decór maze zan di óile, hún di óile nizor zomin yíanoré e zalem ókkolor hári loi de hók. Añára abbar wafes hásil goríbolla añárattú kucíc gorá foribó de Allar modot loi. Allaye diyé de fursot ibá loi. Allaye diyé de fursot ibáre Allar niyamot buli buzí, añárattú añárar zomin Arkanoré abbar wafes añárattú faibolla kucíc gorá foribó de. Bazi ókkol buijjó né? Añárattú dáibolla kucíc gorá foribó de no. Yián buzáibolla añí yián bidi guli yián diyé de bazi ókkol. Hár decót zeçé zeçé Rohingya giyé, bekkúnor halot endilla yá. En no buijjó, ítara kúci zindigi gorédde, azadi zindigi gorédde, en no buijjó bazi ókkol. Goillé yó, in hoddinolla buli yá, hámicalla noó. Buijjó né? Kissú kissú asé Rohingya ókkol, settle óiye de. In yá zindigi gorédde. In yá zindigi gorédde bazi ókkol, buijjó né? Hámicalla noó. Honike en hoi no faribó. Añí, masalan, e decót me aiccí, Malaysia me giyí, añí híte temoni giyé goi. Añí hítara decór hókdar. En honike hoi no faribá. Tuñí zedin goilló, tuáñr mulof, tuáñr fáil ibá eçé leká asé. Tuñí hon decóttu aiccó, kittú aiccó. Fáil ibá duniyait zoto bosór asé, oto bosór táibo, duniyar kaida kanun solodde endilla, zoto bosór sole, héto bosór táibo tuáñr fáil ibá. Tuñí baáttu goilló de yián. Tuáñr fuain nosol nosol aibó de inor halot, tuáñr loi suluk, baáttu goilló de, ítarar loi zendilla suluk goré, tuáñr aibó de lota fata hínor, generation hínor suluk héndilla gorí goríbo de ítara. Éçiyar decór asóli nosóli koumor dóilla gorí honódin no goríbo, hámaha forok rakíbo. Bazi ókkol, añára dekí, zani óre hoóidde. Buijjó né? Étolla hoóidde, ó Rohingya ókkol, hás gorí mor maa boin, baf báin ókkol, Rohingya refugee camp or maze asó de báiyain. Onoráttu diyan ekkán power asé din, duniyar maze honó insanore Allaye no de. Ekkán power tuáñrattu asé din, elóm táka no fore. Buijjó né? Kúla tamma zaiyóre dorhás mara no fore. Tuáñra zin híyot táki gorí faro. Héndilla power hár ekzonore Allaye no de. Mesal ekkán hoitó gele só onora. Tuáñra Bangladecor maze zaiyóre, tuáñrare loraiyóre, Arkanor zominottú haçi mariyóre duñraiyé de, tuáñra ehón ore kúla tamma zanaitó no zo. Aijja kúla tammattú híyot zaiyóre, tuáñra híyot zaiyóre interview loi, aijja e zalem ókkolla buli hoçé hoçé duniyar climate court or maze de asé, mamla soler, power interview goráide dehór. Hín tuáñra ehón héçe zai goijjó de no. Ítara eçé aiyóre loiyé de, hín bekkún Allar niyamot bazi ókkol, buijjó né? Tuáñrattu héndilla híyot maiti aiyóre. Aijja só, Kofi Annan, kúla tamma torfóttu aiyédde, hé? Tuáñrattu héçe zana no fore, híba nize aiyóre tuáñrattu interview lodde. Hín bekkún Allar niyamotor bútot bazi ókkol. En no buijjó, añára beci uore, ala dorajat foóñsi goi, duniyai háiddo der, añára yar maze ham gorá no forer, hái hái luçi táikkum, añárar zindigi bari lagi táiba refugee, honódin no buijjó. Honódine tái no faribá. Bangladece zomin diyé, Bangladece zaga diyé, duniyai háiddo der, añára to ar kilar. Hén no buijjó bazi ókkol, yián golot. Héndilla gorí zindigi tái no faribá. Refugee halotor maze honódin der no raké. Ekkán decwala bonibálla kucíc goró. Añára noiya gorí saidde no. Añára zomin ziyán zalem ókkole hári loiyé, yiánore wafes faibálla, wafes loibálla kucíc goró bazi ókkol. Dáibálla kucíc no goijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbálla toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.